Oh, dia makan maipian, Ce. Maipian, Ce. Ini namanya burung gereja. Burung gereja nggak boleh dimakan. Barang siapa, emang nggak boleh. Barang siapa makan burung gereja, maka dia akan... Ini namanya burung gereja, burung... Wih, Cece. Astagfirullah, sekolah kagak bawa sekolahannya. Ya. Cece sini, Ce, tak lu, Ce. Cece ngomong, nerangin cepetan. Ini kita lagi di Cangkesek, apa segala macam gitu, bla bla bla. Cepetan. Nah, Ce. Sekarang kita ada di Cangkesek. Jelasin pokoknya semuanya. Itu gedung itu apa namanya? Pokoknya ini adalah semuanya itu seperti di dalamnya itu ada kayak